Онта небен бутан тайга чата югар санатагар умнулувати тюкин болла. Бу велие кюнге тухаян улуска уон тюет састарын толбу доғоларго. Сюрин документарын паспартарын туттары сиере тума юрюляк бігігамай гыгытылыннан. Саңа паспары туппу доғолор иннекетин үтюлэхи жохун жон болу ладық бүтден саналарын этиннелер. Бігі бігін мені просто тұтарылар дейіна, бұта так, мені бірайнеку тұтар бұттыры ше бай, бәді кеті көл әпетіне сылаған еген, ше бай бірайнеку тұтар бұттыра, кей үйірер асанар. Оған кей құдық ананның ұжы оны басы бұннар қарысты үйтжем, күрі үйтжем.